Sa puddixedda arrubia. Ca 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 ca. Contant ca ddoi fiat una puddixedda arrubia chi biviat in unu marau paris cun is pilloneddus suus. In su marau biviant puru unu cai mandronatzu, unu pisitu sonnigosu e una anadi sciallera. Ua dì, sa puddixedda arrubia fiat forroghendi in terra circhendi cosa 'e papai e totu in d'unu iat agatau unu scantu de graus de trigu. Insaras dd'est benida a conca una idea. Ah, ah, chini m'agiudat a seminai is granus de trigu? Iat domandau is amigus suus. Deu no! iat arrespostu su cai mandronatzu. Deu nimmancu! iat nau su pisitu sonnigosu. E mancu deu! iat nau ancora s'anadi sciallera. Ah! Anda beni! Insa fatzu totu a sola! Insaras sa puddixedda arrubia iat semiau totus is granus de trigu. Su trigu iat intzaurau e iant cumantzau a cresci cabitzas fortis, atas e indoradas. Candu su trigu fut cumpriu, sa puddixedda arrubia iat domandau is amigus suus. Ah, chi m'agiudat a messai su trigu? Deu no, iat arrespostu su cai mandronatzu chi fiat pausendi in domu. Deu nimmancu, iat nau su pisitu sonnigosu chi iat agabbau pagora de fai una barrilloca. E mancu deu, iat nau ancora s'anadi sciallera, in s'interis chi fiat boba boba de una parti a s'atra. Ah, ah, anda beni, insa apu a fai totu a sola. Insaras sa puddixedda arrubia iat inghitzau a messai su trigu e iat sagau totu is cabitzas. Pustis de ai bodditu totu su trigu, iat domandau is amigus suus. Ca, ca, chi m'agiudat a bitì su trigu a movi? Deu no! iat arrespostu su cai mandronatzu. Deu nimmancu! iat nau su pisitu sonnigosu. E mancu deu! iat nau ancora s'anadi sciallera. Ah, ah, anda beni, insa fatzu totu a sola, cust'orta puru. Insaras sa puddixedda arrubia iat postu totu su trigu in d'una sachita e fiat andada a mulinu. De chi fut torrada a pag'ora cun sa farra, sa puddixedda arrubia iat domandau is amigus suus. Ah, ah, chi m'agiudat a fai su pani cun custa farra? Deu no! iat arrespostu su cai mandronatzu castiendu a atra parti. Deu nimmancu! iat nau su pisitu sonnigosu chene nimmancu si pasai de sa stoia. E mancu deu! iat nau ancora s'anadi sciallera in s'interis chi fut narendi in su caboi. Ah, ah, anda beni, insa apu a fai totu a sola. E torra! Insaras sa puddixedda arrubia iat cummossau sa farra cun s'acua, iat postu sa froma in su forru e si fut posta a patai. Candu su pani fut prontu, sa puddixedda arrubia nci at bogau sa teglia de su forru e unu fragu bellu meda si fiat spraxu in totu su marau. Intendendi custu fragu bellu, su cai mandronatzu, su pisitu sonnigosu e s'anadi sciallera si fiant acostaus a sa coxina. Insaras sa puddixedda arrubia ddis iat domandau. Ah! Ah! Chi m'agiudat a papai custu pani callenti? Deu! iat arrespostu su cai scoitendi. Deu puru! iat nau su pisitu a origa paradas. E puru deu! iat nau ancora s'anadi cun su bicu giai abertu. Ah, ah. Eh no! Iat nau sa puddixedda arrubia. Apu seminau su trigu a sola, apu messau is cabitzas a sola, seu andada a mulinu a sola, apu cotu su pani a sola e immoi, immoi mi ddu papu totu a sola cun is pilloneddus mius. Ca, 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 ca. E aici iat fatu.